Ecche ole January 5 tarik, 2025, Santi Viharot Sroddheyo Ruksa Bongso Bhanter udije guri bhorpur guri punyo ham soli jalloi. Ikke se bab-bei ma-bonune ibet bhat haide somoi ecche. Bhat her. Te aro belle madan hakkon guribong. Aro ejette hille age. Ecche ole Kamalanagar 4 Village Council, loge YCA, Mohila, aro se loge Kamalanagar 1 Village Council, YCA, Mohila milinei mili punyo hamot bhorpur guri ecchon. Ei ibet ma bonune mondirot bhat habadon. Edok guri lagatar daily soli jalloi. Aro ejette hille obo edok guri, porsu age. Routine onujai mane bab-bei ma-bonune hamot ejon. Bhanter dhormo ham. Sob bab-bei ma-bon lok ek ucche gore edokke punyo hamot. Manuchchune niyalsi guri hamot ejon jare ye. Jare ye, ye ibet guro buro, jare buro buro manujo ecchon. Bojo bon, bojo, bojo, bojo. Ye igun bek. Igun aji 90 bojor ecche buro manujo ham gora ecchon de. Ekka utsaho punyo ham. Ei beibo prai te 80 bojor ugure obo te hamot ecche punyo hamot. Ba, ei bon dagiyo jare igun 60 bojor, 70 bojor, ei. Te undi olode ama YCA sap age, VCP sap. Ei, tara niyalsi guri ham gora ecchon. Ei VC member hoite goda agon. Agonde, agonde, manuj ektal agonde aro. Manuj agon, no? Agon, ektal agon. Battun do se sufficient, no? Oh. Ei igun bekkun, bekkun igun ole head mistiri ye. Mondirot banebo de head mistiri bo ye. Ei. Aw. Ei igun olakke head mistiri bolo engineer ecche. Tara ole mondiran docchon de ai. Har har lage head mistiri engineer, amare phone gurile obo. Ei, ami bari dibong de, tumi sob boji lobo. Baccha gora. Jaga. Oh, sir, good morning, sir. Happy New Year. Manno hade kat babai guri, sir. Happy New Year. Oh, sir, Happy New Year. Ei ye bi amar mastor babu ecche de. Niyalsi guri daily hamot eje te mastor babu. Ibe olode amar, ibe headmaster, ibe sir ibe. Bekkunore juju namaskar. Ei, ibe ama beni boi. Te din bani eje niyalsi guri hamot. Tomare akka degang, ibe olode sotto bo. Ibe Santi Sotto, ibe dinot hinette hala guri dega jai. Te ibet olode Bhanter soronganani, ortat tare je hi hi guribak mui hobor no pang. Hudu hudu banibak, igun olakke, igun mistiri gun, igun ecchon de. Ei Bhanter mane hi hi ghor banei dibak, tobe mui sekkani nang di no parim. Ei, bekkani sroddheyo Bhante jalebar ghor, hi hi gari thagebar ghor mui hobor no pang. Sekkani nang di no parim, bab-bei ma-bon lok. Ibe olode amar head mistiri bo. Eto ham jane Bhogoban. Obatte nei, ei ye sot. Niyalsi guri ecche ole di majettun bej ole ham gottonde tara. Ekka sadhubad do. Ei iyeni bek jukkol. Poran baji tai Bhogoban, mondirot ele male jeyar mone no hoi sedokke. Ebade bab-bei ma-bon lok, sroddhaban bab-bei ma-bon lok. Din bani hamot ebade jara jara video bo degor. Jat poran baji tai de Bhogoban. Ecche ole lagatar 3-4 mas olo ami ham guritte mondirot. Ei major 18 tarik, 19 tarik Bhanter punyo hormo obatte jebagoi. Ei sa tar ja juk gurinei bek thik thak or. Igun bekkun mistiri ecchonde. Ei. ecche ei punyo hamot. Hone hi ham gorer ecche punyo ham iye gulo ekka milegune ma bonune ba, neyalchi guri tara mane je bhante bhikkhu songho bujibar se je ekkan bor guri ogirgan ajeye mattot, se matto no degor tumi. Ei siyot habor dibatte uguredi, ceiling-o dok gurinei sero palla ei sini ma bonune siledon. Ejo abo huda ye siledon de, bhat no han. Ei, ibe olode amar hetto, siliye hetto. Biret biret habor ini. 36 meter, 36 pudi ar 20 pudi motamoti. Se pendellot mane iye guribatte bhante dagi bujibar siyot habor siledon de. Ekka ei video an dela bekkune sadhubad dido. Idu ebade bab-bei ma-bon lok hamot, idu ebade neyalchi gurinei. Edokke hamot ele mane bek mon bodoli jai oi. Hojora monani poriskar oi oi. Ebade idu. Ei ibe ole sotto bo.